Nyob zoo os, hnub no tuaj mus ntaus nplej, hnub no so, hnub no tsis mus hauj lwm ces hnub no tuaj ntaus nplej os. Hnub no kuv thiab kuv ob tug tij laug thiab peb tug noob xais thiab ob tug niam tij thiab tus muam peb sawv daws tuaj ntaus nplej na. Tuaj ntaus nplej nyob rau ntawm lub zos Npab Nas Xaj no na. Tshav ntuj kub kub thiab lub caij no los luag tej cov liaj tsheb mus tau ces luag rho cav ntaus xwb na, tshuav peb lub liaj no tsis muaj tsheb tuaj tau ces tau siv dag siv zog ntaus xwb na. Lub neej tseem yog lub neej qub qub puag txheej thaum ub tej laus thiab tej pog tej yawg lawv ib txwm teev tseg ua ciav los xwb, nplej los kuj tseem pawv, ntaus los kuj tseem nplawm, xuas qia coj los nplawm li txheej thaum ub na. Yog hais tias ib tsoom phooj ywg leej twg ho tsis tau ntaus nplej dua no los kuj saib peb Hmoob toj siab ntaus nplej na. Txheej thaum ub thiab peb Hmoob toj siab txoj kev ntaus nplej ces zoo li no na. Nej cov mus nyob rau teb chaws vam meej lawm yuav siv tsheb los yog siv kheej cam coj los pab nej ntaus nplej lawm xwb, nej yuav tsis tau siv dag siv zog thiab yuav tsis tau tawm lub fws lawm os. Peb nyob toj siab ces peb tseem siv dag siv zog, lub fws ces poob lub tawm lub tuaj zoo li no na. Thiab hnub no peb tuaj ntaus los cov kws no lawv rau siab kawg kiag na, vim rau qhov tias lub 30 los nws kuj los yuav txog lawm, thiab kuj ze ze lub paj tsiab 30 lawm, ua rau luag tej muaj cav ces luag tej ntaus tag ces ua rau mob mob lub siab kawg, sawv daws kuj kub siab tuaj ntaus kawg na. Xws li ob peb hnub ntawd ib nplej pib siav mas peb tias yuav tua nyuj noj mov nplej tshiab no, zaum no tuaj ntaus lawm ces yuav tau nyuj los noj mov nplej tshiab tiag tiag lawm. Kuv yawg kws hnav tsho daj pem no yawg mas cia siab tshaj plaws na. Zoo siab coj nej los saib peb ntaus nplej li no xwb os. Yog hais tias leej twg ho siab dawb siab zoo thiab no ho yuav pem xij tuaj pub kuv cov kwv los yog cov kwv Hmoob Kos no haus thiab na. Peb mam sib ntsib dua thaum noj mov nplej tshiab os. Sib ntsib dua, bye bye.